Ech sinn d'Marianne vun der Ëmweltberodung an haut huele mir am Kader vun der Campagne Ouni Pestiziden d'Botzmëttelen aus Ärem Haushalt ënnert d'Lupp. Et ass esou, dass an de Botzmëttele kënne gëfteg Stoffer enthale sinn, déi do sinn, fir Pilzen, Bakterien, Viren oder aner lieweg Organismen ofzedéiden. Et ass e bësse wéi mat de Pestiziden, déi an der Landwirtschaft oder am Gaart geholl ginn. Wann een awer esou Stoffer am Haushalt benotzt, dann heeschen se Bioziden. Hei hunn ech eng Auswiel vu Produiten, déi am Haushalt geholl gi fir ze botzen, sou wéi Spullmëttel fir d'Toilette ze botzen, Scheuercrème, Allzweckreiniger. An all dëse Produite kënne Bioziden dra sinn, mee et muss awer net esou sinn. Dofir wëll ech och kee Markebashing man, well vun där selwechter Mark kann een e Produit ouni oder mat Bioziden hunn. De Problem ass, dass Biozide gëfteg sinn. An eng gëfteg Substanz, déi sicht sech net aus, wou se wierkt. Si wierkt iwwerall. Wa mer elo Biozide mat de Botzmëttelen am Haushalt ausbréngen, da verdeele se sech. Déi gëfteg Substanze wierken op d'Mënschen, op d'Hausdéieren, si wierken an der Ëmwelt an och am Waasser. Well déi Dosis nëmmen esou kleng ass, dofir mierke mir net direkt wéi gëfteg se sinn. Mee an der Laangfristegkeet an an der Zomm, do besteet schonn eng Gefor. Oft erkennt een op den éischte Bléck, ob Bioziden an de Botzmëttelen dra sinn oder net. Et ass elo net hannendrop, wat relativ schwéier ze verstoen ass, wat do steet, mee et ginn Ausdréck op der Verpackung, déi ee sollen opmierksam maachen, sou wéi zum Beispill Désinfectant oder Javel. Instant Power, WC Extrême, Hygiène Plus, Désinfect, all déi Ausdréck, sou Kraaft-Ausdréck, déi sollen eis opmierksam man an déi weisen op Bioziden hin. Einfach Botzmëttelen ouni Biozid-Zousätz ginn absolut duer, fir en Haus propper ze halen. Vill méi wichteg ass fir regelméisseg ze botzen. Et ass esouguer esou, dass déi biozid Zousazstoffer keng weider Propperkeet ginn, mee de Schued fir d'Ëmwelt a fir d'Gesondheet, deen ass grouss. Ee gudden Hiweis, dass e Botzmëttel keng problematesch Inhaltsstoffer huet, ass de Label Clever akafen vun der Super Dreckskëscht. Dee fannen ech am Buttik bei dëse Produiten oder awer ech kucken um Produkt selwer. Wann ech do den EU-Eco-Label fannen, dat ass e Label mat ganz strenge Kritären, déi sech ënner anerem mat problematesche Bioziden befaassen. An elo wënschen ech Iech vill Spaass bei der Sich no Bioziden an Äre Botzmëttelen. Dir wäert gesinn, Äert Haus gëtt grad esou propper mat Botzmëttelen, déi weder fir d'Gesondheet nach fir d'Ëmwelt schiedlech sinn.